Estamos abordando esta problemática a raíz del llamado vecinal, por lo cual nosotros estamos haciendo demolición del reductor de velocidad para posteriormente el Departamento de Tránsito hacer las gestiones y el estudio previo para la reposición del lomo de toro. Vamos a estar abarcando una problemática también que se está presentando acá en el sector, en calle Viña del Mar, precisamente en la esquina con Perú, donde vamos a hacer nivelación de la calzada que se encuentra levantada ya desde hace un tiempo atrás. Excelente, y hacía falta porque lleva muchos años la calle en mal estado y perjudica mucho a los vehículos. Y eso trae gastos extras al arreglo de los vehículos, así que excelente lo que están haciendo. No, ahora está bueno, porque está bien, porque los vehículos pasan muy fuerte y puede haber accidentes, sobre todo para la gente adulta mayor que tiene problemas para las cruces de calle, ese es el problema.